edukasyon. Candon City Division, tara na! Nabana pa nagkablaaw kadagiti patpat gen minga ubing ti umuna atukad. Managayat anagan na ken amin asumubsubaybay iti daytoy a programa. Nagasat ngal daw yu amin. Naragsak a panagbuyayo ditoy Tiragpas Network DepEd Candon City Teleskwela. Kanlungan ng kaalaman tungo sa kahusayan at kaunlaran. Kumusta kayo nubing? Siya, ni Teacher Fernaline Temestrayo ti Grade 1 Health. Maragsakan ak nga rod amang isuro manen kada kayo. Umay kayo nga ruden tamang rugi tayo nga gadal. Ti adalan tayo tatang nga episode ket, dagiti saan a nasayaat a maited ti pannangan kadagit saan unay a makapasalunat at taraon. Daytoy ket naibasal iti Merck a naglaon iti tells the consequences of eating less healthful foods. Ti panggep iti daytoy nga episode ket mailawlawag dagiti epekto ti pannangan kadagiti saan unay ang makapasalunat at taraon. Ang mabalin ang makapakapsot ti bagi wenno makaited ti naduma-duma a sakit. Dagitoy dagiti tarabay a saludsod arumbeng ang masungbatan nyo numalpas tayo daytoy leksyon tayo. Anya dagiti taraon arumbeng aliklikam gapu ta saan anasayaat para ken ka. Dagitoy met dagiti paganurutan a masapulyo a suruten. Umuna, mangisagana iti lapis ken papel. Maikadwa, dungeg a nasayaat ken ni mestra. Ken ti maudi, tungpalen dagiti maited nga aramiden. Nakasagana kayo nga ruden ubing? Mangrugi tayo nga ruden. Sublihanan tayo mampay tinapalabas sa leksyon tayo. Kuritan ti check dagiti taraon ang makapasalunat. Kurusan met dagiti saan ang makapasalunat at taraon. Itlog kenyog. Makapasalunat ka di dagitoy wenno saan? Ti itlog ket makapasalunat at taraon. Kastamet tinyog. Mapantayo nga ruden di sumarunong. Tsokolate ken atis. Dagitoy kadi ket makapasalunat at taraon. Ti tsokolate ket saan ang makapasalunat ta nalabes daytoy ti asukar na wenno nasamit unay. Ti atis met ket makapasalunat a taraon. Gatas ken sitsirya. Makapasalunat ka di dagitoy wenno saan? Ti gatas ket makapasalunat nga inumen. Ti tsirya ket saan ang makapasalunat at taraon? Ti sumaruno ket hotdog ken lollipop. Ti hotdog ket saan ang makapasalunat? Usto ti hotdog ket adu ti preservative na. Ket ti lollipop met ket taraon nga nalabes ti asukar na. Ti sumaruno ket tinapay ken soda. Ti tinapay ket makapasalunat at taraon. Ngem ti soda ket inumen nga saan a makapasalunat. Adda ipakita kada kayo adwa nga ubing. Siya sino kadakwada ti kayat yu atuladen. Iyam ammukman, Damario ken Dina. Mingmingan ang nalaing dagiti dua nga ubing. Anya dagiti taraon akan kanen ni Mario. Anyamet dagiti taraon akan kanen ni Dina. Ni Mario ket kay kayat na dagiti taraon akas kuma iti french fries, hamburger, ken kay kayat na pay ti uminom ti soda. Ni Dina met ket kay kayat na ti mangmangan kadagiti taraon ang makapasalunat. Kas kuma iti prutas ken natnapeng.
Siya sino nga rod kadakwada adwa ti kayat yu atuladen. Apay nga kayat yu atuladen ni Dina? Usto ubing tuladen yu ni Dina, gaputa ni Dina, ket biniglaeng nga nasa salunat at araon, ti kankanen na. Iyam amupay kada kayo ni Nika. Magusgustuhan ni Nika, timangmangan kadagiti na susustansya at araon, kas kuma iti prutas, ken na duma-duma anat nateng. Ken kanayon pa'y isuna nga uminom ti gatas. Anya nga ta tinasayaat a maited na ti panpannangan ni Nika kadagiti makapasalun at amakan. Kitain tayo ubing dagiti sumarunong aladawan. Ni Nika ket nalaing iti sports a volleyball. Maysa isuna kadagiti atleta ti pagadalanda. Nalaing pa'y isuna nga agdrawing ken agpinta. Ken ni Nika met tinakagunod ti umuna a pamadayaw iti klase da. O kitain nyo ubing nagado dagiti kabaelan nga aramiden ni Nika. Gaputa isuna ket nasalunat nga ubing. Kitain tayo met daytoy sumarunong aladawan. Isuna met ni Nico. Magusgustuhan ni Nico timangmangan kadagiti taraon asaan unay ang makapasalunat. Kas kuma iti sitsirya, French fries, ken dagiti taraon anamantika. Dagitoy ket saan unay anasayaat iti salunat na. Anya nga tamet ti maited dagitoy at taraon ken ni Nico. Tuladen nyo kadi ubing ni Nico. No kanayunan nyo ti mangan ti taraon asaan unay ang makapasalunat, kas kuma iti chichirya, candy, soda, ken frozen foods, mabalin ang mapasamak dagiti sumaganad. Panagsakit ti tiyan, panagsakit ti ngipin, ken panaggurigor. Tapno nga rod maliklikan dagitoy, ken mapagtali na eti kinasalun atyo, anya nga rod dagiti makan wenno taraon a masapul ngay paunagyo. Nalaing, masapul nga kanenyo dagiti taraon a makapasalun at laeng, liklikan nyo dagiti taraon nga naapgad, nasasamit ken namamantika. Dagitoy nga rod ubing dagiti taraon a masapul yu aliklikan. Cake, apay nga masapul yu aliklikan ti cake. Ngamin ket napalaos ti samit dagitoy a taraon. Kastamet ti candy. Lano adwen nyo ti mangan ti candy, no masubraan nyo ti mangan ti candy, agsakit ti ngipen nyo. Isungaliklikan nyo dagitoy. Isumaruno ket sitsirya ken French fries. Dagitoy nga taraon ket naaapgad. Ti masansan a pannangan kadagiti naaapgad a taraon ket mabalin a makaited ti sakit iti bato. So nga ubing liklikan nyo dagitoy wen. Ti sumarano met ket lechon ken hotdog. Na mantika ken naapgad dagitoy ataraon. Liklikan dagitoy ta tinalabes a pannangan kadagitoy ket mabalin a pagrugyan ti sakit kas kuma iti high blood. Soda ken hamburger. Dagitoy nga taraon ken mainom ket saan unay anasayaat iti salunat ti ubing akas kada kayo. Isungaliklikan nyo dagitoy ubing. Laglagipen nyo nga rod, liklikan dagiti taraon a sobra a nasamit, naapgad, na mantika, ken dagiti taraon a sobra ti na ikabil a pamparaman na. Sa dagitoy ket mabalin a makaited iti sakit. Iruwaryo nga roden ubing ti lapis ken
papelyo ta at dati aramidenyo. Idrawing tinaragsak arupa, no ti taraon ket makapasalunat, ken naliday met arupa, no ti taraon ket saan a makapasalunat. Umuna, bayabas, daytoy kadi ket makapasalunat wenno saan. Nalaing naragsak arupa, ta daytoy ket makapasalunat. Tsokolate, naragsak arupa wenno naliday arupa. Ti tsokolate ket saan ang makapasalunat a taraon. May katlo, lollipop, makapasalunat ka di daytoy wenno saan. Saan ang makapasalunat at taraon ti lollipop? Isumaruno ket gatas. Daytoy kadi ket nasaya at ti maited na. Kitaen tayo. Ti gatas ket inumen a makapasalunat. Ken ti maudi, carrot. Naragsak ka di arupa wenno naliday arupa ti isurat yu dita papelyo ubing. Naragsak a rupa, tati karot ket makapasalunat a taraon. May kadwang aramiden. Dinggen ken amirisen dagiti patang. Isurat ti letra ti umno a sungbat. O manen ubing isurat yung manen dita papelyo wen. Umuna, anya kadagiti patang ti mangibagbaga asika ket dumakdakkel. A. Managsaksakit. B. Nabanglo ken nadalos. C. Manaynayunan ti dagsen ken tumaytayag. Anya kadagiti sumaganad a patang ti mangipakita ti panagpapigsa ti bagi ti ubing a kasken ka. A. Agkalintudo. B. Mangan ti sitsirya. Wenno C. Agwatwat nga inaldaw. Tisungbat ket letter C. Agwatwat nga inaldaw. Sumaruno. Nirigo ket nakutong ken basit para ititawen na. Anya nga ta tinasayaat akanen ken inumen na. A. Prutas ken gatas. B. Popcorn ken soda. Wenno C. Candy ken tsokolate. Sungbatan nyo man ubing, isurat nyo dito papelyo ti usto a sungbat. Ti usto a sungbat ket letter A. Prutas ken gatas. Mapantay nga ruden iti maudi. Anya kadagitoy ataraon ti saan a nasayaat para ken ka. A. Saba. B. Sitsirya. Wenno C. Marunggay. Tisungbat ket letter B. Sitsirya. Isungaliklikan ti mangan kadagitoy ataraon. Maliknak ubing ti regta ken gaget yung agadal. Itultuloy yung aro ti agadal a nasayaat wen. Dito'y nga ruden tinagpatinggaan ti leksyon tayo tattang aldaw ubing. Imula iti puso ken panunot yo, ti ubing a managbasa, ado ti masursuro na. Agyaman at grade 1, ti panagbuya yo ken panagdengeg yo iti daytoy nga episode. Siya ni Teacher Fernalyn, agpakpakadan kada kayo amin. Intun maminsan manen ubing, naragsak a panagadan.